El deli carro de hoy, nuestra amiga Paige nos invita a hacer una fogata. Recogemos nuestras zanahorias y vamos a ver qué nos tocó este domingo. Y nos ha tocado, sí, el dragón de hielo. La misión o la tarea de ayer era conseguir un tiburón martillo, pero no lo conseguí, así que, igual se marca. Vamos ahora sí a buscarla en el bar, que hasta ahora está ahí. Bueno, aprendimos una palabra nueva y nos vamos al muelle a buscar la madera. Bueno, no sé por qué él tomó ese tronco mojado, pero ni modo. Vamos de nuevo donde Paige para que nos diga eso. Tan linda Paige. Bueno, vamos al ayuntamiento y vemos que nuestro querido amiguito quiere hacer dieta, pero no. Te entendemos. Nos damos cuenta que la tarea ya ha sido realizada.